Witam serdecznie na kanale kuchniamagdy.pl. Dzisiaj przygotujemy ciasto Santoska. Ciasto się składa z kilku elementów, jak Państwo widzą, a zaczniemy od przygotowania ciasta kruchego. Żeby je zrobić, potrzebujemy 220 g mąki pszennej, 3 żółtek jaj, 125 g masła lub margaryny, 70 g cukru i 1 płaskiej łyżeczki proszku do pieczenia. Do miski, takiej większej, wsypujemy 220 g mąki pszennej, 1 płaską łyżeczkę proszku do pieczenia, 70 g cukru, dodajemy 3 żółtka jaj i 125 g masła lub margaryny. Składniki wstępnie łączymy za pomocą noża. Pamiętamy, że ciasto kruche nie lubi ciepła, więc szybciutko nożem łączymy składniki, a następnie już szybko ręką zagniatamy ciasto. Składniki w miarę szybko zamienią się w zwartą część, tak jak tutaj Państwo widzą. Formujemy jakiś kształt, owijamy folią spożywczą i wkładamy do lodówki tak na 30 minut. Po tym czasie przygotowujemy sobie foremkę prostokątną o wymiarach 24 na 38 cm. Wykładamy papierem do pieczenia, do środka dajemy ciasto na ciasto kruche i rozkładamy po całej powierzchni. Można jakimś wałeczkiem albo szklanką opruszoną mąką wyrównać blat. Nakłuwamy widelcem, żeby podczas pieczenia powietrze nie wybruszyło nam ciasta. I foremkę wkładamy do piekarnika nagrzanego do 190 stopni Celsjusza i pieczemy, używając grzałki góra i dół, przez około 20 minut do ładnego zbrązowienia góry. Po tym czasie ciasto wyjmujemy z piekarnika, lekko studzimy, żeby nie poparzyć paluszków. Następnie za pomocą używanego papieru do pieczenia wyjmujemy ciasto z foremki i studzimy całkowicie. Ciasto używać będziemy później, więc odkładamy je na bok. Zajmujemy się kolejnym elementem, czyli bezą orzechową. Żeby przygotować bezę orzechową, potrzebujemy 7 białek jaj, 150 g cukru, 200 g orzechów włoskich, 100 g wiórków kokosowych i 100 g wafelków czekoladowych. Na początek kilka przygotowań, czyli tak, orzechy włoskie dzielimy na pół. 100 g siekamy nożem na dosyć drobno. Kolejne 100 g wsadzamy do blendera z funkcją siekania i mielimy. Mielimy na bardzo drobno, prawie na mąkę. Teraz 100 g wafelków czekoladowych musimy posiekać na drobno. Wafelki posiekane, czyli przystępujemy do wykonania już bezy. Do miski dajemy 7 białych jajek, dosypujemy szczyptę soli, włączamy mikser i ubijamy na sztywno.
Jak piana będzie bardzo mocno ubita, dodajemy 150 g cukru, ale nie wszystko naraz, tylko dodajemy po łyżce i mieszamy. Po łyżce i mieszamy. To będzie proces dosyć długi, więc film żeśmy skrócili, żeby Państwo nie usnęli nam przy filmie. Myśmy dodali już cały cukier i nie wyłączamy miksera, miksujemy nadal, aż Państwo przestaną słyszeć chrzęst cukru, a piana zrobi się taka szklista. Wtedy dodajemy 100 g mielonych orzechów i też nie wszystko naraz, tylko systematycznie. Miksera już nie używamy, mieszamy całość, na przykład drewnianą łyżką. Po dodaniu zmielonych orzechów dodajemy orzechy siekane. Proszę pamiętać, żeby tą pianę delikatnie mieszać. Dobrze, ale delikatnie. Po orzechach przyszła kolej na wiórki kokosowe. Też systematycznie dodajemy, a po wiórkach kokosowych dodajemy wafelki czekoladowe. Trochę trwa to dodawanie, ale żeśmy wszystko wymieszali. Foremka, którą wyłożyliśmy papierem do pieczenia. Foremka ma wymiary 24 na 38 cm i do środka wykładamy masę na bezę. Rozprowadzamy po całej powierzchni i wyrównujemy. Flaszkę wkładamy do piekarnika nagrzanego do 170 stopni Celsjusza i używając grzałek góra i dół pieczemy około 35 minut. Po tym czasie wyjmujemy foremkę z piekarnika, lekko studzimy, żeby nie poparzyć paluszków i posługując się papierem z foremki wyjmujemy bezę z foremki. Odcinamy od papieru, ale zostawiamy tak do całkowitego wystudzenia. Beza przyda nam się później. Teraz zajmiemy się kremem kawowym, a do kremu kawowego potrzebujemy 600 ml śmietanki kremówki 30%, 500 g serka mascarpone, 70 g cukru pudru, 3 łyżeczek kawy rozpuszczalnej oraz 2 łyżek wrzątku. Do miseczki dajemy 3 łyżeczki kawy rozpuszczalnej, zalewamy 2 łyżkami wrzątku i wszystko mieszamy, żeby kawa się rozpuściła. Zostawiamy, to sobie stygnie, a my zajmujemy się śmietanką kremówką. 600 ml śmietanki kremówki 30% wyjęliśmy bezpośrednio z lodówki, ona jest mocno schłodzona i mikserem zaczynamy ubijać nabitą śmietanę. Jak łopatki miksera zaczną zostawiać ślady, dodajemy 70 g cukru pudru i dalej miksujemy. Teraz kolej dodać 500 g serka mascarpone, dalej miksując. No i wszystko ekstra wymieszaliśmy, w międzyczasie kawa nam wystygła, więc dodajemy do masy kawę rozpuszczoną w wrzątku, wystudzoną, mieszamy. Proszę spróbować, czy intensywność kremu już Państwa wystarczy, czy dodajemy resztę, a może za mało kawy, dorabiamy wtedy sobie. I wszystko musimy bardzo dobrze wymieszać. Krem przygotowany, z tego kremu odkładamy około 150-200 g do późniejszej dekoracji, a pozostałą część kremu dzielimy na 2 części. No i składamy ciasto. Ale żeby ciasto złożyć, potrzebujemy jeszcze 400 g masy krówkowej kajmak i kakao do posypania po wierzchu. Podstawą naszego ciasta będzie wcześniej przygotowane
ciasto kruche, które smarujemy masą krówkową kajmak. Jeżeli byłaby ta masa za gęsta, proponuję wstawić do kąpieli wodnej, leciutko ocieplić, ona się zrobi bardziej płynna. Masa jest równomiernie rozłożona, wobec tego przystępujemy do wykładania pierwszej połowy kremu kawowego. Proponuję robić to małymi porcjami, żeby było łatwiej później to rozprowadzić, nie burząc tej warstwy krówkowej pod spodem. Teraz delikatnie rozprowadzamy i wyrównujemy. Na to kładziemy bezę orzechową, delikatnie, żeby się nie połamała. I lekko dociskamy, żeby warstwy się zespoliły. Łopatką wyrównajmy sobie ten krem, który w międzyczasie nam się pojawił po bokach. Uzupełnijmy tam braki. I teraz druga połowa kremu kawowego, którą wykładamy na bezę orzechową. Również proponuję porcjami to rozłożyć, żeby później było łatwiej wyrównać górę. I teraz trudna część. Dzielimy ciasto na kwadraty lub prostokąty, tak jak później będą Państwo kroić ciasto do podania na poszczególnych porcji. Ona jest widoczna, ta szachownica. I na każdej środkowej części robimy rozetkę z kremu, który wcześniej żeśmy odłożyli. No i jeszcze element dekoracyjny, kakao, które przesiewamy przez sitko. Ja to robię z dość dużej wysokości, żeby to kakao nie było takie tak jakby rzucone, tylko rozsypane, tak jak Państwo tu widzą, delikatnie. Im wyżej, tym łatwiej będzie posługiwać się tym kakałem. Jeżeli Państwo dadzą za dużo kakao, to ciasto zrobi się po prostu gorzkie. Ciasto mi bardzo smakowało. Zapraszam do jego przygotowania. A ja żegnam się z Państwem, zapraszam na kolejne przepisy i porady na kuchniamagdy.pl.